Joto no phai kaham, bo Kchuha ni Khorang YouTube channel wo. Aklai thanngmo sal wo chung Kaubru audio Bible wo deing yo chung Isor ni kautma khnamo dei khe tini yo pho chung Isor ni kautma chung khnalai nai. Tini yo chung kautma khnama khe kautma kaham Luk ni kautma no se tini yo chung sai khnalai nai. Akhe tini yo le joto no ma siri ou, bo khe kautma kaham Luk ni paithaohmo se ong ha. Are ong mi nrao joto no khaphang kha bai khe khakchangmo kauma sa ou, nrao joto tini Isor ni kautma no nrao naisao ye, ham yag ye, naisao ye Isor ni kautma no nrao srang pho somoi ri ye nrao joto khnalai mi, bari khakchangmo nrao joto no ma sa ou. Ong khe tini yo le bo video khebu number 20 ong ha. Akhe bsung khe tangkhol broima. Bo no se tini yo chung Isor ni kautma no chung khnalai nai. Ong khe nrao jodi se Mathai, Mark, akhe Luk ni je jon taoh wo se bo Isor ni kautma no nrao maisao ye tongmo ong khe nrao playlist snam yemo tong ou. Aro nrao joto hah ye Isor ni kautma no nrao khnamai nai, janja ni wang wang khe boi khe tongmo tong ou, nrao joto thanng ye nailai di. Hing khe phai di, tini le chung bo paithaohmo kautma kaham Luk ni bo paithaohmo no Isor ni kautma no chung srahha somoi je thing zaga wo tong pho no tini yo chung khnalai na. Kaumkhrouh wo soimo khebu chih bahcha snammo. Abo bar ni poila sal ni aichukra wo khe brao jugamo manoi rao no tui ye abo broi rao hakhor wo thannglai ha. Akhe brao hakhor ni hloung nuh yagmo nuh ye, himba brao aro wo hahsoing ye naiba Jisu ni bsaoh no mai ye ya. Are ong khe, abo broi rao kting ktang ong yagpai ha. Akhe nai di, brouh knoi se rikphoih chum ye brao ni samo bahcha ye tong ha. Arphuh brao kri yag ye ha wo klái ha. Abo brouh rao abo broi no sa ha, Kthang tongnaiha no tma ni kthoi ni bdul wo rtuh ye ma tong? Bung Galili yo tong phuh wo nrao no tma sa, abo no se uaingsouhkhlai di. Mnusu ni Bsala le brouh hamya ni yak wo klái ye kros wo ri yag nai, akhe salthamma ni sal wo khe uchih bahchaphi nai hing ye sanangmo kau rao no uaingsouhkhlai di. Arphuh le brao bini kau no uaingsouhkhlai ha, akhe hakhor ni pherao ye brao bo kau no sichu 11 rao ni thing yo bai tre being joto ni thing yo sa ye ha. Abo broi rao khe Magdala ni Mari bai Jona, akhe Jakob ni mma Mari, akhe tre tre broi rao, brao se bo kau no sichu rao ni thing yo sa ye ou, himba brao broi rao ni kau no khathoi ya. Abo broi rao no areng areng ma ni sa mi hing ye, himba Pitor bahcha ye hakhor wo khaihnang thanng ha, akhe bung hakhor bsing yo kong ye naising khe, bung ri ksa ongnaima no aro wo klái tongmo no nuh ha, akhe abo no lih ong yag ye bung nouh wo thanng ha. Emmaio thanngmo ni lama wo. Abo sal wo brao bdul ni knoi Emmaio hing yag naima para wo thannglai ha, abo para khe Jerusalem ni mel 7 kchal. Brao abo joto ongmo ni kau salai dei salai dei hinglai mi. Abo chlangnoi rao kauma salai ye tong phuh wo, Jisu bsaoh sam wo phai ye brao bai pal hing tong ha. Himba brao bai sning yag ya khe tong ha. Akhe Jisu brao no sa ha, Nrao hing dei hing dei salaimo kautma le tma ba? Brao maukhruh ye bahchapai tonglai ha. Kleopa hing yag nai brao bsing ni keha bung no sa ha, Nung bo sal rao wo tma tma ong tong si yama ni areng berai ksung berai naiha dei? Akhe bung brao no sa ha, Tma no? Akhe brao bung no sa ha, Nazareth ni Jisu ni kau. Bung khe duari Isor bai brouh rao ni buskang wo samung tang thing yo phainang ha, akhe chini aokchai ktor rao bai ha tuinai rao brekhe ksu khe ye mthoi yag naima yaphaih ri ye bung no kros wo mthoimo rao ni kau na. Himba bung keha chouh se Israel rao no tuikhouhmainaiha hing ye chini asamo le tong ou. Akhe bo joto thaohphi ya ye se tini abo ongmo se saltham ka ye tong ha. Abo mang se thaoh ya, chini mdul ni broi rao chung no lih khe ha. Brao khe phuaing aidroih yo hakhor wo thanng mi, himba bini bsaoh malai ya. Akhe brao angel rao no pho nuhkhaoh ye, bung le kthang ongphi ha hing ye pherao ye saphai ou. Chini bsing ni pho áda le thanng mi, abo broi rao saphaimo deino brao pho nuh ou. Himba bini bsaoh no le nuhbi ya. Akhe Jisu brao no sa ha, O brouh kthaoh rao, duari rao sanangmo kau no khathoi ni choung ya rao. Mesia ba bodei dugu kong ye bini chumari mai ni nang ya de? Akhe Mousi bai joto duari rao ni ching yo Boikthar wo bini kau jesuh tongmo bung brao ni thing yo men sphái ye sa ha. Akhe brao thanng ni hingmo para wo sdesa khe bung tre kchal wo thanngthao khe phnuh khe, brao bung no snam soruh ye sa ha, Chung bai tongsi di, sanja ong nai ha, akhe sal pho chonha thanng ha. Are ong khe, bung brao bai tong ni hahsoing ha. Bung brao bai chá ni achouh phuh khe, ruti la ye abo no hambai risa ye skaoh ha, akhe brao no ri ha. Are ong khe, brao ni mkoih kiao ha, akhe brao Jisu no sningmai ha. Arphuh wo khe Jisu brao bai nuh yag ya khe ong ye thanng ha. Akhe brao kching brao salai ha, Bung lama wo hing ye bung bai kautma rao salai ye Boikthar ni kautma rao no khusa sa tong phuh wo chini bkha ba moito khe mai ya de? Akhe arphuh wono brao Jerusalem wo pherao ye phai ha. Akhe abo sichu 11 rao bai brao ni loge wo thumlai phainai rao bai pho malai ha. Abo brao sasao ha, Chubagraha le gboigboima ni bahcha ye Simon ni thing yo se nuh yagphai ha. Akhe brao pho lama wo tma tma ong, akhe ruti skaoh thing yo brao bai brekhe sning yagphai, abo rao no sapai khnari ha. Jisu sichu rao bai nuh yagmo. Brao bo kau sa tong phuh wo Jisu bsaoh brao ni mdul wo bahchaphai ha, akhe brao no, Nrao ham thou, hingphai ha. Himba brao ktingtang ong ye krima chá ye Jisu no mtai hing ye chounglai ha. Akhe Jisu brao no, Tma ni nrao choungphih ye khaphang wo sungphihmo sroh ongpai ye ma tong? hing ye kau swunng ha. Bo ang sei, aini yak yakoung rao no nai ye nai di, akhe tang ye pho nai di. Mtai rao le nrao ang no nuhmo dei khe bahaing bai bkreing le kroi, hing ha. Jisu bo kau sapai khe, bini yak yakoung rao brao no phnuh ha. Arphuh wo brao khakchangsouh ye lih ongpai ha. Are hing pho, brao khathoimai ya ong khe, Jisu brao no saphi ha, Ro wo nrao ni mungha suh de chá yag naima tong? Brao á yag yagmo kchoha ri ha. Akhe Jisu abo no la ye brao ni buskang wo chá ha. Arphuh Jisu brao no sa ha, Ang nrao bai ktongsungha wo samo kautma rao le jesuh aini kau no Mousi ni Tuimungma boi yo, duari ni boi rao wo, akhe kuare rchamung boi yo soi tong yagmo rao sei, akhe bo rao le ma pungpai nai. Akhe bung brao ni bkha rao no abo Boithar ni kau no bchi yag naima khe ye kiauri ye brao no sa ha, Bodei soi yagmo tong ou, Mesia le dugu ma kongnai, akhe salthamma ni sal wo khe thoimo ni uchih bahchaphinai, bkha pheraomo bai pap no karkhuimo ni kautma no bini mmung bai joto jati ni thing yo sakhouh yagnamo dei Jerusalem ni ching yo raisa ye, nrao se aini bo joto ni mkoih baithang nuhnai rao ong ha. Akhe nai di, Apa smai tangnangmo bthai no nrao ni sahka wo hoihkhlai nai, kchuha ni phaing nrao ni sahka wo phaingphai ya ha le nrao bo doli wono tongsaogra di. Jisu kchuha wo tuisanang yagmo. Akhe Jisu bini sichu rao no Bethani para souhri ye tuinang ye, bini yak tuisa ye brao no srabo ri ha. Abo ni khe bung brao no srabo ri dei ri dei sichu rao no kaoh ye kchuha bai tuisanang yag thanng ha. Abo ni khe sichu rao bung no khlumsa ye khusi khe Jerusalem wo pherao lainang ha. Akhe kuarenouh bsing yo Isor no bajumo kroih ya khe tonglaipai ha. Khe takhu rao, tini le Isor ni kautma chung joto khnamo bo suh no ong nai, are mi ro wo chung srai khe khna ha, Probhu Jisu Khristo bung thoi ye satham hotham khe kros wo kthoi no mchem ye bung bahchamo ni kautma no ro chung srai khe mai ha. Bo khebu kautma kaham, Luk ni kautma paithaohmo boi ni. Are mi nrao joto bchinai, akhe nrao joto pho no Isor ni kautma no uaingsouh nai hing ye aini khaphang ang bari khe ang ma choung ou, are mi nrao joto no Probhu se kta khe srabo ri thou. Nrao joto bo Isor ni kautma no YouTube deing yo upload khe khe nrao joto khnasaomo ni baoh panda wo bari khaphang khakchangmo nrao joto no ma yaphaih ou, hing khe tre waiha nrao joto no ma soi ri ou. Nrao jodi se Mathai, Mark, Luk, Johon ni kautma no full khe nrao khnamchumo ong khe, abo ni playlist banao ye tongmo tong ou, nrao bo YouTube channel nrao check out khe di, nrao malai nai. Hing khe nrao joto no te palma saing ou, nrao sasaoh mai saomo dei khe Isor ni kautma bo purthimbi manang wo chung saih ri mai nai, je maimo ni jora wo nrao share khelai di. Bodei khe no buskang wo pho chung Isor ni kautma rao mai sao nai, hing khe buskang wo le rchahmung rao pho no mai sao nai gbangma, nrao naisao ye tong di, akhe share pho no khe di, akhe nini choungmo bo Kaubru audio Bible ni yo chung Kaubru bai khe mai sao ha ba, tini nini bkha ni choungmo, Isor ni thing yo nini bsa ha khaphang khakchangmo kau abo no sanai baoh panda no joto no palma saing ou. Nrao bo video ni comment section no nrao je nrao ni bkha wo khakchangmo kau rao no pho nrao samai nai, hing khe nrao share pho khelai di, joto no bo kau bai khe nrao joto no maksa ou. Are bo Isor ni kautma chung thaiha thainoi chung khnalaimo dei khe, buskang wo pho chung khnamai nai, Probhu se joto no kraoh kaham asirbad srabo ri ni thou. Amen.